Kanepi alevikus pandi esmaspäeval nurgakivi rajatavale kaugkütte- ja katlamajale, mis valmides hakkab soojaga varustama kooli, lasteaeda, vallamaja ja üht korter elamut. Projekt sai alguse juba kolmas tagasi. Saime sisse ka nii-öelda volikogu tööplaani koostöölepingusse, et me taastame Kanepis keskkütte. Kuna varasemalt ei antud toetust uute süsteemide ehitamisele, kuna meil ei olnud varem siin keskkütet, siis oli see ka KIK-il uus meede ja alguses tundus see nagu võimatu, et me saame uued trassid ja uus katlamaja kokku, et natuke nagu ei tea, kas saab. Aga lõpuks läks nagu kõik hästi ja täna see seisuga minu teada peaks olema Kanepi vald esimene, kes uuest meetmest on sellist toetust saanud, et taastatakse täielikult keskkütte, et kus ehitatakse uued trassid ja uus katlamaja. Kanepi alevikus kaotati kaugkütte umbes veerand sajandit tagasi ning sealt peale on iga hoone kütmine olnud lahendatud eri viisil. Kolm aastat tagasi alanud projektiga haaratakse kaugkütte võrku kõigepealt vallale kuuluvad hooned ning tulevikus on võimalik liituda ka kortermajadel. Algselt oli ka mõte, et taastame siis olemasolevates hoonetes oma küttelahendused, aga see oleks liiga kulukaks tulnud ja igat pidi tuli soodsam ja mõistlikum taastada keskkütte, ka selle perspektiiviga, et tulevikus võib-olla lähedal asuvad kortermajadel oleks samuti võimalus keskkütte ühineda. Hakkpuitu põletava katlamaja ning 400 meetri pikkuse soojatorustiku rajamisega väheneb Kanepis nii õhku paisatavate kasvuhoonegaaside hulk kui ka soojuse hind. Tänane hind, mis SV Energia meil lepingujärgselt pakub, on 72 eurot megavatt koos käibega. Et see tuleb ka kindlasti soodsam kui täna kolme maja peale kokku. Koolil oli küll halu puukütte, kuid vallamajal oli kerkkütte oli kõrgaksiisiga ja lastajal põlegivi oli. Et see põlegivi tekitas selles mõttes ka probleemi, kuna ta haisis vameeldivalt, pani pea valutama, silmad kipitama, halb enesetunne, et noh, kuidagi enam ei sobinud tänases aega. Uus katlamaja peaks töökorda saama oktoobris.